yong cuma kekerang doro hai abo hengkang ke mangkanto ni bo khom sosiram ni bo khom sapanya sai malaysia phangrang bai phangrang tini phanyal ini engkai sini narwai je phai manjak phanyero sini mong dolai tongo sini thengkereng dok bai boni yagono ki phungja phungni boi ini ni othang na chang le sewan serai tinya khangkai phangkar go kirong na khangkai dukumani phammano elai nyai thong ni belanya chop head di hormoni go bahar lainnya head to diri keraka jarsi jeneno saimia ko belai kero pan sotone thenglajak tamungno saimia tabuk boiroka belanya chok tahu bahajana saimalaya ko Bajan no saimia ko belanya choke buiro oho san somani mang kantoni khoroksa supporters belai bekhagrang dini tim no pairana bagai je mang kantoni player goal lima khangke bono 5000 botini yak pairina ni bo saitong hayo bo belai khatang jak sini supporters sini dawkil belai kena coba cenglai tonglai tahu sesuatu bahagian yang lainnya saya miako head by head by sondong lai tonglai kelaka awak kacang kau lima bagai kain nalai na joto khatung khaza khalai seng khapak sak kain nalai na tai rasa menguruk kena lainnya o thengmong payai seng sini resap nak kereng rasa mengkhananai tai belai ke hambai sini chief guest tini jorani bisiti sopai mani bagai tai se borok ni munggai turnamen thayo Bikram Joy Rupini bini bota okra bo bhaijak tai borok belai ke hambai tai Sobita Deborma bini munggai borok khorong ni munggai je khlai mani Bikram Joy Rupini bai Sobita Deborma gatai Bikram Joy Rupini bini bota bhaikya tai sini pokok Sobita ani bini logi songgo tongo Seng balai khaksango balai tongthago norok jotono manmani bagai gawnani koimong paithago tewaisa seng kaham kai nailayana khatung khaja khalai asuk chawina ani ko gorona muthaka yamra trust ono tidunai ba aba kasku chini aku sobi de borma bino samono balai kai ma bolayo balai kai khatungo tamni hamale omo hai daidro nangi tongmani jora especially drug addiction or drug chini doha hodawo daidro nangi tongkha kobonani bakha thang tongkha chini thinang dalai khai manago habja abono sisarnani bagai thumuni bisingtoi sikla sikli rokno sisarna bagai omo hai songtamani abo tamo kok bai bono bolainai ani kok se korikha jora dong tong bono balai khai tini sawi khanari man komo aipano jora bini lagi abono no kok jora nai বিশেষ করে tabuk chini generation sikla sikli ta school college university pori tongnai aku bukok chongno jong nukha sal brum brum no drug samani abo bomti jaga thang choi abo jong khanakai nukha kakai abo imang chama haing tongo mokon cheri ngi ma thango chini phinang gri haing thango borok baise chini phinang borok gri nge chini tamu tongnai bone bagai omo hai hanya bemar daitrono ka sunani hingkai jotro slai lama poto poilano thumung ni logi no tongo rosamung mosamung tammung tai thumnuk haimani bisingtoi jeng obrono ka soiman bore bagino thumung go belai khai bakhano beradi thumung no khatang di thanglai di daidro bemar otrak chamano pogoi thani rasamung mosamung tamung thongnuk rogo sakno gedaldi belokdi omo hai daidro bemar drak samung no pogoi thangdi
Obon onthon tidini o final thomungni o kusarmung tai somai ang tai salia khela nainani bagui jotoro mokol lok laijak doli tonglai khana tai busita lok no roi lok liya usi jara saida paire disena jara mangko lo sanai jotono no taisa haina hai khulmu ya porai isi sa kok samna rom paita kombe